E le i laloga mai e tagata ni news. Ne fai mai komege e le o laloga. Nuu. O lea ua faamaonia mai e le Komesina o Faiga Palota lona taoaoina lea o le tusi a le Fofoga Fetalai i le faaiuga o le vaiaso e fautuaina ai le faataunuuina lea o le faiga palota laitiiti o le itumalo o Gagaifomauga Numera 3. O le aso Lulu la o le vaiaso nei lea ua tapena ai le Ofisa o Faiga Palota mo le faatinoina o le latou lesitala o tagata palota mo le itumalo i le lua vaiaso o lo umanai. Ae o le faaiuga lava o le vaiaso, na faaalia ai e le sui faipule o lea itumalo o Gagaifoemauga Numera 3, le Afioga a Laauli o le Malietoa Polataivao Fosi, o lo o tutumau pea lona taofi e le i faamavae, o le a ia tauaoina lana tusi mai lona itumalo e faamaonia ai lona lē faamavae mai lona tofi e auina atu lea i le Fofoga Fetalai. Peitai, ua saunoa le Afioga i le Alii Komesina o Faiga Palota, o le a faagasolo pea le lesitala mo le faiga palota e tusa ai ma le tusi a le Fofoga Fetalai. E oo mai la i le aso pau lea o se faamatalaga o lenei mataupu ua oo i ai talu mai le tolu vaiaso ua tuanai o luga lalo ai pea le atunuu ma fia faafofoga i se faaiuga ua i ai lenei mataupu, aemaise ai lava o le Afioga ia Laauli o le Malietoa Polataivao Fosi, o ia foi sa avea ma Fofoga Fetalai o le Maota. Le gata foi i lea, o le sa avea ma Minisita o le Kapeneta. Na pau la le lipoti lata mai o lenei mataupu o le a faataunuuina le faiga palota laitiiti a lenei itumalo. O nisi o tala e ui ina tapunia femalagaaiga o uafu faava-o-Malo a le atunuu i Matautu, ae silia i le $3 miliona le tupe faasili a lenei ofisa o uafu ma taulaga na tauaaoina i le taeao analeila i le Malo e fesoasoani ai i ona atinae eseese. O lenei sauniga faapitoa na faatinoina i le Ofisa o le Palemia ma na tauaaoina ai e le Komiti Faafoe o le Pulega o Uafu ma Taulaga ma le Faatonu Sili, le Afioga Sooalo Kuresa Sooalo, o le Afioga i le Alii Palemia na ia talia lenei meaalofa taua. Na faaalia ai e le Taitai o le atunuu i lea lava taeao i lea sauniga o lo o i ai se fuafuaga a le Malo i le toe siitia lea o le moli o le ava lea o lo o luga i le mauga o Vaea. E siitia atu i se isi vaega maualuga atu i luga lava o le mauga. Ua mafua lea tulaga o le Malo ina ia faafaigofie ai ma saogalemu le ofi mai o vaa tetele i le uafu i Matautu. I lea lava nofoaga fou, o le a siitia i ai le moli o le ava na saunoa foi Tuilaepa, o le a faatu ai foi ma se koluse po o le sa tauro o le tatou Alii Faaola. Faaalia e Tuilaepa o le a tagia ai le faavae o Samoa i le Atua. A talia ma faafetaia e le Pulega o Uafu ma Taulaga lenei fuafuaga mamao a le tatou Malo, ma o le a faataunuuina i se taimi o lenei tausaga lea fuafuaga. O nisi o tala o le taeao foi analeila na faatumulia ai le tele o faletupe i totonu o le atunuu i tinā ma tamā matutua e tala i tua a latou faamanuiaga, faapea foi ma latou siitaga i o latou penisione sa $145 i le masina, a o lea ua 160, faaopoopo i ai ma le isi $100 faameaalofa mai e le Malo, ona atoa ai lea $260 Samoa mo penisione a le aumatutua mo lenei lava masina o Iulai. Faaalia i luga o le TV le faafiafiaina lea o nisi o toeaiina ma nai tamā matutua ma tinā matutua ona o lenei meaalofa ua latou mauaina i lenei masina. E 31 nisi o nuu o le itumalo o Vaimauga e tulata i le vaitafe ma tele na aafia pe a malosi tafega o Vaisigano. Ua i ai nei se poloketi e faatinoina ai ni atinae o le a faasoa ai se seleni e silia ma le $10 miliona tālā Samoa o le a tuuina atu e agavaa i ai aiga taitasi o faalapotopotoga o le aufaipisinisi e fesoasoani ai i laufanua apovai o Vaisigano. Ona o le tele o nei afioaga e aupito i aafia lava pe a malosi lologa o lenei vaitafe o Vaisigano. O lenei vaega tupe sa faatupeina mai i lalo o se maliega a Malo Aufaatasi i se polokalame ua taua o le Green Climate Fund, ma o lo o faatinoina lea e le Matagaluega o le Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. Na faaalia e le o lo o faauluulu i ai lenei polokalame le tina ia Moira Faletutulu e i ai aiaiga faapitoa e faamatuu atu ai nei tupe mo nei atinae ma o lo o faatinoina foi aoaoga aua lava lenei faamoemoe ma e agavaa uma i ai nuu e 31 o le Vaimauga ua lautogia. O nisi o tala mai le Faamasinoga, ua maea tolaulauga a loia i le mataupu o lo o molia ai se tasi o alii faipisinisi i totonu o le atunuu, le susuga ia Apulu Lance Polu. Ua talosagaina e le loia o lo o tulai mo Apulu le solofua ai lea o ona moliaga ona ua tele se aoga o lenei mataupu i le o lo o molia ma le mafuaaga faanatinati na mafua ai ona faia e le ua molia lenei tulaga. Peitai la na talosagaina e le loia o lo o tulai mo leoleo e tatau lava ona faamaonia soligatulafono faapea ai ma faasalaina le ua molia. E tatau ona tuuina i ai le 12 masina e nofo vaavaaia ai. Faaalia foi e le loia a leoleo e fai lava si matuia ma ogaoga o le soligatulafono na faatinoina e le o lo o molia. O lona faia lea o ni faamaumauga sese ma le faia lea o se laisene pisinisi faasolitulafono ua taua o le Samoa Nonu Delights. Ae ua faaalia e le itu tetee e le tatau lenei faasalaga faanofo vaavaaia ona ua matua le soifua o le ua molia faapea ai foi ma lava lona aoaoga, o ia foi o se tagata fai pisinisi. O le Aso Faraile la o le vaiaso fou o le a lauina ai le faaiuga o lenei mataupu. O nisi o tala lava mai le Faamasinoga, o le lē auai atu o le susuga ia Sio Agafili i lona faamasinoga i le aso i Mulinuu, ua toe tolopoina ai lana mataupu i le Aso Faraile o le vaiaso nei lava. O lenei mataupu na faamoemoe e iloiloina e le Faamasinoga i le aso, i ona moliaga o le faaoo manua tuga lea ma le faaoo lima i se faalavelave na tulai mai i le masina o Mati i totonu o le falepuipui. Ua atofa ai nei le Aso Faraile o le vaiaso nei o le a faataunuuina ai iloiloga o lenei mataupu. O nisi o tala ua faamaonia mai foi e le Faamasinoga le molia ai lea o nisi o le aufaigaluega a le Samoa Sports Lotto i moliaga o le gaoi a o avea ai ma tagata faigaluega a lenei kamupani i le maea ai lea o se suesuega faalotoifale. O lenei mataupu na tulai mai ona o ni tamaitai se toalua na faateaina e le kamupani, peitai na o i luga o upega tafailagi ma faaalia ai se faafitauli o lo o tulai mai i totonu o le Sports Lotto i ni uiga taufaasese o lo o faatinoina ai. Ua faaalia la e le Pulega o le Sports Lotto o lea ua auina atu le latou tusi i le Matagaluega o Leoleo, faapena ona faia ai se suesuega ma molia ai loa nisi e tusa ai ma lenei mataupu. E oo mai la i le aso o lea ua faamaonia mai le molia ai o nisi o tagata faigaluega a le Sports Lotto ma ua i aao nei la o leoleo lenei mataupu. O le a faaiu atu ai foi mo tatou tala manuia tele le tapuaiga Samoa, faasoifua ia ma ia manuia.